Comico e musico Adesso andiamo a lavorare A fare ritri più piccoli E anche più grandi E anche più piccoli E anche più piccoli A fare ritri più piccoli E anche più piccoli E anche più piccoli E anche più piccoli Grazie per la visione! Grazie! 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 Truco final Atenzione Un Domina Liao Arriba Un Liao Arriba Liao Atenzione Un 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 solevo, e una succedere, e una pinola, e una piastretta. Salam aleikum! Salam aleikum! Salam aleikum! La hipnosis. Pienso me, che morasco. Passo la musica, por favor, passo la... Si, porque me molesta este oído. Si, vamos a ver, tu posa tallar... Alguna aleganya? No! Doncs, alzit, va! Mira'm els ulls! Hola, Toni! Què? Uh! No! Es de droga, eh? No l'he sentit! No l'he visto! Pues posa tallar! Relaxa, manos abajo. Manos abajo, i ara... Igual, al començament, notes que duermes sí o sí. No sé. A veure... Res, és infamible. Venga, tots amb mi, amb una... A les dues... I abans... I abans... Ope, vull mirar, fem una quanta. Relax, relax, relax. Aquest pas d'aquí. Hop! Molt bé, baixa. Aquest altre. Hop! Olé! Xula! Fes més. Mira, això fa! Xula! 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 Reggaetajú! Xula! Xula! Reggaetajú! Xula! Grazie! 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 Grazie!